87.6 Geto FM. Nti ukuuria MP wa Molo Kuria Kimani, ene mbi egugweketha. Demokrasia yetu imemature ya kwamba tunaongea kuhusu finance bill. Niuntu igwe chairman finance committee Kawiro imbi kirio igupingwa. Mambo ya mkate. Kiri baria batikumenya beere maguri ja mugate jakongereka niki? Moving bread from zero rated to vatable. I think bread is moving to be a VAT. Ugoti buria ngari ikagitairwa o mwaka. Hata nyinyi mnapinga? Ii. Kwa nini? Mnapinga nini hapo? Kethirwa umitumaira mantune private, kinya gwe wenda umirira ugoti. Fine, I don't wanna pay the motor vehicle circulation tax, fine. Then don't use a car. Na aria muntu etaga na ete na ii. Go through other means. Aya, aritwa ba university buriuga mugate jukongerwa ugoti jwitia niki? That's what keeps us going. Tukishatumia hiyo, hakuna kuinama. Rais William Ruto kuinama igukuamira ithaa ria irio kenda rikuruka utirite. Hapa mumenifundisha Sheng. Karibu munene, indi umenye Akenya bariuga ukubatindika na ugoti mono. Kenyans have been socialized to believe that they pay the highest taxes. Tax to GDP ratio yetu ni ng'ana? As of last year, our tax was 14%. A nthiguru iu ingi? Our peers in the continent is on average between 22 and 25%. Ii. You know, countries like France are at 45%, others are higher. Nandi ubangite gututindika mwanka na? My drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16%. Ukiuga wathiria gipindi giaku? I want in my term to leave it at between 20 and 22%. Iki Akenya baria nkwaria nabo bakuuga gutikio utikwongera ugoti. I think you have been talking to the opposition. Niki ukuuga uu? Because they are the ones who are driving this narrative that I have increased all the taxes. Andi umenye bwarega kumenyera baria bainaga atiri. Tugokira tene. 2027 bakaina uju. Tugokira tene. Gokira tene, tukarute Ruto. Nabo baria bainaga uju. Nani anajua shida zetu? Ni Ruto. Kurene iu ingi baricenjia baine atiri. Na Ruto ni gute. Bwarega kwigua ngakwira o uria ugaga, na nilikuwa nimewawarn. Aya, gavana wa Mombasa Abdul Swamad nagwe ni mbi igugweketha? Hii story ya miraa na muguka. E, urendaga kuinga itikeje ndeu ukwona ni itikiritwe ni watho wabanga atia? Hapo sasa itabidi niwaekee speed governor, na atakayeweka ile speed governor nitaiweka mimi sasa. Na wamikira na kwongera ugoti, abiashara rori iria irari agairwa ngiri 24 na ndindi waing'ana. Sasa mtu akija ambiwa alipe 80, na hiyo ni budget amefanya kutoka shambani. Is it right? Capital no. Magari yote imeshinda pale. Hiyo yote ni hasara kubwa sana. Mpuru utibere mithemba ya miraa na mawega jayo batige kumimena. Kuna miraa inaitwa Mbaine, kuna miraa inaitwa Ng'alau, kuna miraa inaitwa Pepei. Mbere iu itagwa Pepei ni iriku? Iria muntu arumaa na kibara kiriete kwirua, gikairua. Niu muntu endagia gintu kiao uu, indi au gokubacagithia. Thank you. Karibu. Abunge mantu jaria najo Linturi araimpichagwa najo jarerirwa atia? The allegation as outlined in the special motion are unsubstantiated. Na atia kurakarire na niu mureti muswada juu wa mboka araciitikagia? He did not manage to raise a strong case to bring a watertight evidence. Wamboka nandi uriuga atia? Tumeweka rat and rat, panya ameponyoka. Sasa iko kiberiti, kuweka nyumba chini. Antu ba Tharaka, MP wenu nararingire kamitine kura ya gutethia Linturi. Muru ararutite bau kwana muru wa Kinati. Thank you sana nontu ugu wachapota Mumiru wetu. Na CS wari Mumiru rigi. Nanga boere bakwenda kuringa githonga muru wa nthiguru nontu baikwenda gukinya Tharaka. Linturi atakinya Tharaka. Kuma athurwa atakinya Tharaka. Kuma wathungire minister wa agriculture, utwara ukinya Tharaka. Meru County yo na mitanga. Naume Meru gaki nacio kinya Tharaka aya support side cionthe. Itukwira karibu sana Tharaka. Mwireni tiga kwija ni atia ungi bukwenda athithia. Uthetere ndengu cietu, uthetere mifugo yetu, na njuke na tumenya twina minister kuma Meru. Riu mwireni untu bwenu bwa muthia. Nontu kuma muromo King'ang'i nju Tharaka indi. Nukwona wari gacemerani uthiite gutombekwa bantu athuku. Linturi utigwiritue mono. Yes. Kuri bo bakuuria ningi uti antu baria batitiraga kanisa uu. I may not be a person who goes to church every time. Ii. But I think the strength that I have to face such situations are prayers from my mother. Kamathoku akurombaira uu. My mother is a woman who prays for me every time. Keitani nawe kabwathithanirie atia untu ukuuga niwe urasponsete motion iu? That relationship could not hold. Kuri na ekuru ba Baringo na au Rift Valley kwao bari aja kabatwaririe. Sisi kama akina mama ya Baringo, hatujaona makosa ya Linturi. Utigeni mbere, twireni gitumi butikujona. Linturi hakutengeneza fertilizer. Keitani nawe bukamwira atia? Unaenda kuimpeach mzee. Na sisi hatujaona mama mwenye ana impeach bwana yake. Arais mama uu uturaga nawe wa ndeu kwenu tumenyithie we mbere. Na huyu mama anaitwa First Lady. Huyu anaitwa Rachel. Mbere ya bugurana ari uu kiri gwe? Huyu alikuwa girlfriend yangu zamani. Na nari girlfriend umwega. Si ndio? Agutuika mwekuru we nombanaga nagwe. Anang'ang'ana na mimi. Sasa mimi ni mtu ya shida mingi. Agutethagia thinene iu na ii. Mara ananiombea, mara ananifanyia nini, lakini amenifanyia kazi mzuri. Sawa sawa. Ii, turi uria uu antu baigua kuri bo kwenu batonyanaga na akuru bwega. Nyinyi. Ndicho muthaka wonthe Mumiru ugucwa mwekuru erwa atia nandi? Kama amekosa huku Rift Valley, atembee. Kwou Ruto kinya nkeja ndeu gukatia June waku. Huyu ni bibi ya wenyewe bana, wewe hakuna ya kumatia hapa. Ruto riuga ni iu yonka akithina mantune jau. Ama pengine umeoa. Are you married? Oh, yes. Geto FM.